Haleluya. Faitau Yesu. Ia lo sua ia. Praise the Lord. Ia mo lava ona fa firo yatu, ma fa talo fatu. I de pa ia lasi o si tatou atunu pele o Samoa o lo fa pena ona watu ai fo ile o kalami. Fa talo fatu ai tina matutua tina matama me se foi o tina matama ia ole awaluma ia fa pe foi malo segundo i fa nau ia ma fa na witi fa talo fatu suafa pa ia suafa pepere o tatou o Yesu Kiriso malo yang arue malo foi i le fita foi fe au nga wenga fe ngai e foi i ne yaso ia o faafetai i le atua lea ua iʻu manumanuia faapena ona tatou toe feloaʻi foʻi i le afiafi ia o le viiga e foʻi atu i le atua faatalofa atu foʻi i suga i faafeagaiga mo latou fatua i Samoa nei ia ma so se vaega o le lalolagi o lo faapena ona galulue ma auauna ai i le atua auā le tautuaina ona galuega a le atua i ia lelii faatalofa atu foʻi i le tino lautele o Yesu Kiriso i le gata i Samoa nei ae so se vaega o le lalolagi viia le atua ia e lē faagaloina lava ia paaga masani a le Christ Crucifies Ministry o loo faapena ona latou mulimauina pokalame uma i le gata nei pokalame ia o afiafi ia so taʻitasi o loo faapena ona mulimauina ai. Haleluya, ia la latou foʻi mai moa ia le faalogo foʻi ia o le auga lava. Haleluya, ia o le ola e faafiafia le atua o loo tatou auauna ai nei ia o le viiga e foʻi atu ia te ia faatalofa atu. Haleluya, i paaga uma viia lelii ia o le faatalofa na ia faapea foʻi ia le matou mafutaga nei i le gata i Samoa nei ia ao niusila foʻi ma Australia e faatalofa atu e le susuga faafeagaiga ia Clement ma fatua ia em ia manamafutaga i Brisbane Australia viia le atua o loo molimauina foʻi nei pokalame me se foʻi ia le susuga le aʻoaʻo ia ma le fatua ia faapea foʻi le latou mafutaga faafetai i le latou foʻi mafuta mai viia ai lelii ia e me se foʻi le mafutaga nei Samoa ia o le viiga e foʻi i le atua malo foʻi le mafuta mai malo foʻi le mai moa mai ia faapena ona tatou patipatia ma tatou faafetai le atua i lona alofa ma lona agalelei i le aso ma le aso lea ua tatou toe feiloaʻi ai viia lelii ia o lenei afiafi ia o le tulaga masani lava o le pesepesega ia e faapena lava ona toulua i le afioga paia le atua faamalosi ai o tatou ola faaleagaga mai le aso ananafi na faapena ona tatou o foʻi i sauniga tatou faiviiga i le atua ia ae mese foʻi le upofolafola le atua e faapena ona galua e peaina ai o tatou ola faaleagaga ina ia tatou ausia le matua faaleagaga o loo talanoa mai ai le afioga paia le atua e faapena ona tatou loa fetuunaʻi ai ma vaevae tonuina ai ia le upu moni a le atua o loo aʻoaʻoina ai tatou i lea aso ma le aso ia le alii ia o lenei aso foʻi le aso mafua i taimi i nei Samoa ia o alu atu ai foʻi le pokalami ia o le auga lava ia o le toe faapopo atu ma toe faamalosi atu e le gata i upu o le atua a o pesepesega foʻi e faapena ona faauauina i pea lo tatou savaliga i le aso ma le aso seia oo foʻi i le faiʻuga foʻi lenei vai aso i le pule alofa o le atua o faapena lava ona fiafia le atua i so tatou maluega o fai i le gata i lo tatou savali ia o tatou tulaga foʻi o le ola e faafiafia le atua viia lelii ia o lenei afiafi ia o le amata foʻi se tatalo amata i le pokalame ia ona faauauina ai lea o le tatou faamoemoe i lenei afiafi viia le atua tamā ua matou o atu i o luma i lenei afiafi sitia atu o matou loto o matou agaga iā te oe tamā faamolemole. Haleluya, a le aunoa ma oe e faifua nei mea uma tamā ae faafetai tamā ua ua matou loo oe o le atua e faapena ona e
e alofa ma e masani i le tangata o lo whapena ora vai tau mawhai ma si atu o mātou loto ia te oero mātou tamā whaamole lau whaunga whaauau runga ia i mātou tamā e re ngāta o lo upu rea mātou whaarumolongo ai au Pesepesega fo i neia fia maua runga ai lo vi inga lo mātou tua whaamanuia i paanga uma ai mese foi o le nei mafutanga lo mātou tamā whaia mea uma mare ori mare fia i le ava mare matau luma o lau fio ina ia maua runga ai lo vi inga lo mātou tamā o lo mātou tataro le tamā matalia e oe o ngā tonu whai wina e lau fio o le vi inga e fo iatu iate oe o afo ni anganga whanave lave mātou te whasaina i le mana o lo suafa Yesu ke biso tu mawatu le vi inga iate oe whaafitai Yesu whamawalano fo i o mātou loto se mea fo ina whaale tonu ai o mātou savani i le nei aso whaamore tamā whaamangaro whaamamai mātou o no lo suafa Yesu amene amene ia vi ia le li ia ore afa penaona to mua fo ia i le upua na fiopa ia le tua maua mai le Isaia ron ta upu e ono ia o fai upu mua se whangata le lua na le lua fai upu o le whapenana tātou taratara no ai i le neia fiafi le matautia o le tua le tātou te au na iai vi ia le tua fai mai le Faitau wina le fiompa ia le tua o lo whapea o na whetalai mai le li o le langi o lo mfoa lea o le lalo langi o le mea tu ai o vai lea o i thea le whare tu te whai moa o i thea fo i mea o te mano lo ai na whaia ia mea uma e o lima sa ia i lava ia mea uma o whetalai mai ai le li a o le neina tangata o te vaai ai o le ua whaamawalalo na loto o le ua whaamawalalo ma le loto tinga o le ua ngatete fo i la upu amen praise the Lord whaftai le li ila na fiompa ia o lo tanoa mai ia le fiompa ia le tua i le whetalainga le tua na whapena ona ia whaiatu fo ia Isaia ina ua loa o lo whapena ona beifo rea ngani a tamaro ta vita fia whaia se whare e whapena ona fio mai ai le tua pe fio mai ai mamalo le tua le foi la e atania foi i le tulanga le o lo whapena ona e fua i mana onga foi o tangata foi ai mese foi o le tua ai fai mai la fio pa ia le tua fai mai o fea se whare e whapena ona fai moa fai mai la ia fai umore fai mai ele o mea uma ia o mea na faia e o lima fai mai na faia ia mea uma i lo lima sa ia lava ia mea uma fori sa ia lava ia mea uma man tua ta to e fo i tua le amatanga le tulanga na faia le tua le langi ma le lalo langi o mea uma o i foi la tātou te loa, le atangia ai, le moni marwhamao, ni le te leo, le tua le tātou te au na ma tātou tapua ai, le tua le awa whapena o na whai maua tua, le tua le na whapena o na tātou whaamaua lalo ai, ma tātou sitia ai o tātou roto, ma tātou whapea atu, tamā o au le nei, o te muri atu, ma whai alo fina ngalo a le whai mai, ne matautia leo le tua, le te lele o le tua, whai mai, o le laro langi, o le mea o tu wai o na au, o le langi, o le mea o lo iai le no fuari o le tua, a le whaftai lai le tua, pe a tātou toe, fo i mai lalo le whai, ungo le whai upu me te tūlanga leo o le whaamaua lalo ma le loto tinga o le ua ngatete i lana upu mana tua foi isi tusinga le fiompa ia le tua e fia fio le tua i te tonu o le loto le tangata la lea o whapena o na whanau fowina matalia Yesu e ve mali i whaola whapena o na liu ese mai ai ma le larolangi awa whasanga atu i le tua whai mai la ia e fia fio ai la le tua i tangata lea pei fo i la o le whai upu lea o lo tātou taratara noa i fo i le neia fiafi o le mea la e maria ele whare o ngā ina ia tūranga i
i farsa ma fale chakua i fo i o lo fau e chakacha ar me pito siri ona tatou loa o le wa fitana i upore tua fai mai le fitana ngare tua le nei le chakacha o te vai ai o le mo fa ma walalo na loto o le mo fa ma walalo ma le loto tinga le vai le tua ole winga la fa matalanga afa pea por ale ma na yo farsa ona fau e tatou ai ava ai le tua i o la mo tanga le e tulanga le mo walalo le loto mo walalo ma le loto tinga ona ma fu mai buanga tete le upore tua e te lo e fiore tua i tonu ore manu le po ore fale le o lo fa pena ona vai cham fai ai lato oro mata tau le tua ai ara pe vai atu le tua ile macha mo fie ore farsa i tulanga fa ono ponei mo fausia ai le mana naia fai ore macha mo fie o fafo ai te le yulu atu lai to tonu o farsa ai te mo mua e ma o fai i tala to fai to i mamanu ma tisailingo o va mo fa malama e o atu i meile i to tonu le kilo aku ona le mau i moa ese o le atua rai ka kusi solo i lungo po fa lava ma ai sila mai le tua le ma sesi o fa ma walalo ma le lutu tinga e le info i ma sesi o fa pena ona ma tsamu le upo le tua a macha mo fie na o fiompa ia le tua pe fale o fa pena ona ala langa ai fa na o le tua la fai a mal fa mo lalo o la toloto pe fa se apa fa le ala sila mai le tua la fai a me uma ma nga tete ona o fa pena na tsalia le upo le tua ma le loto fa mo lalo vi ia le o le fa fitai na i le tua ele fa le mai na ia man ma me e taua wai e le ngata i le manu mai e le la ia po tibu ai a failo o se tulanga foi lea o se su e ngavi inga ia pe su e foi vi inga o fai fe au foi ia ona na le manu ia la ia pe le fa pena ona le fia ia le tua o le fa fitai na le tua ina wa o mena no pere fa sai le tua ona fa ina manu martulanga le o tato o tato loto lava le mo walalo o tato loto martato fa tanga o tato tangata e fa pena ona fio mai le tua peito tonu ala farsa po fea lava se va e te fea wa ia le ia fio e ia lava le tua langa o na wa e fa tanga le tua ona wa e mata ma inga tete ilana upu ore tulanga la le ore foi le macha mo fie o fale fa pena ona fai tangata ia o nga lavi o la foi a ko ka wa ia wale cha wa chwa fore tua ia nga pe fa pe me vi ia le tua ore lo ko ia mai o ia fa wa ia o si fu io si fai a vo ia de si fai a vo ia wa nga fa ko nga ma mangi foi le karisia ia fa sai tu o si wa fore tua ai ngalo i fole ai o su nga vi inga angaria ia amen o le vi inga fo i le tu o fa ftaina i le tu ono na upo fa mana mai nai tato fa pena ona tato ma tete ai ma sala boy tu sa ma fiompa ia le tu tato cha ia na fiompa ia fa ma sina i le fiafi ia ara tato walo tu ro i pesepesega i le fiafi ia le li ya fa pese la mato pese ole victory ban malo ya matato wola i le matatia ole mano le tuo le la tato ole o tato wola i nei matato fa pena tato fa ai me uma il fa tasmai ole tuo praise the Lord.
ile mana whapenaro tu ina mai ati tatou whapenao na tatou whatino inai ile ngata o le whapenao na sori ai ma whatoi lalo ngaruenga ti Apolo ia aore mana la vale e whapenao na tatou whatino inai na ngaruenga e ana tete inga ale nganga pa ia vi ia le tua. Hallelujah.
ta ile tua yo na vi inga fo le fiafi tatou pepese ai ma tatou vi ai ia o tuna nga fo ia nei Samoa fo i taimi e fai fo ia fiafi ainga ia oro fa pena fo yo na ba whatever no tatou te fai fiafi ai si tia ile tua ia le tua. Praise the Lord.
lata mai le fio mai o Yesu e se tira na ikarisi le leila le fio mai o Yesu ka o tatou sau o lo tatou whapena o lo tatou nofo ia le tua ia o pesepemburi ia o whapena o lo whamaya e foi ia o pesepesega i le nei afiafi ia ma pena o lo tatou whamawai ia le tua whamawai i lungo penga whaina ia o lungo le tua e tātou te whiroa i lawa i talo ma tau sanga si tia fo i tino o Yesu Kiriso.
tai Pesepesega matou nei ia aulunga foi paanga o lo whapena foi ona vivi ma koneti whatasi o matou loto ia te oe tamai vi ia la mufio whawhitai tamā reo wai umanuia fo ia tu mutuma watu vi inga ia te oe whamanuia i se matou atunu o Samoa e mese foi le tino lau tele o Yesu Keriso paanga foi are Christ Crucified Ministry tamā whawhitai tamā yo whamanuia matou tano tamā awane i motusia pea le whaarongolongo mai moa foi i la tau runga o penga ta whailangi hallelujah i le upu ala o fio o whapena o na tau alangaina au na tamā mawalunga i lo vi inga lo mātou tamā o lo mātou tataro na tamā hallelujah stay before i to e whairoa i puna lofo ala o fio o le vi inga fo iatu i a te oe lo mātou utua whamawalalo fo i o mātou loto se mea fo i na whaari tonu fo i na aunanga tamā whamangano whamamai mātou au le vi inga e fo iatu i a te oe whaafuta Yesu amen ya Samoa ya nagua whaiwina le Pesepesega fo i nei fiafi ya mori atuai le nganga whaafutai le nganga whamalo foi i le ngata o stato watunupelo Samoa ya o paanga foi ari Christ Crucified o lo monbawina foi a pokalame i vaiaso taitasi ya e whaafutai i le tua i le tato Fido ai foi ma futa ai foi lungo pega te failanga ia awana ingalo das fo watai au pula lo fo le tua i lungo ale pokalame ale toi fausia i le tar se fu le time Samoa ia o le ono na i le fiafi time Australia ia male tulanga fo i ole iva fo i New Zealand ia e fa pena ona live mai ai le faamalosi ia po le launga fo e sunga fo ia Clement ia vi ai le Atua ia tatu toi whairoa fo se aso i luma ono Yesu fa aso i fua